2 chili in una settimana. Su WhatsApp solo pornazzi di Marco. I fancazzisti lavorano a Natale.